Topa min phatna nuam i sa hia? Pasian min i phat, i biak takteh, ahih kei leh zong Pasian min phat ding, Pasian bia dingin ka pai takteh maw, ka lungsimah ka lauthawng khat le ka lunghimawh khat om den hi. Bang hiam cih leh, Pasian i phat takteh, Pasian bia dingin i pai takteh, tanglai in ah biakna buk Pasian a lamsakin day thum na suah hi. A tawpna penpen i theihsa mah bangin ah siangtho penpen mun hi. Phatna biakpiakna i lui simsial in ah siangtho pen mun a lut dinga Pasian hong deih. Amah bia ding a i pai tak siangtho pen mun ciang i tun ding Pasian deih. A hiang a dahhuai pen bang hiam cih leh, mi tampi Pasian min phat in ah hong pai, biakinn hong tun hangin tua mun tung lo in ciah den. Tua ahih manin i nuntakna sung kilamdanna om thei lo hi. Dam lo san kiciah zaw hi. Ngap lo san pai napi in i ciah lam takteh kibang hi. Bang hiam cih leh siangtho pen mun kilut suak kha zo lo hi. I lut ma-in ah, a sungtawng i lut ma-in ah bangin hong nawngkaisak hiam? I lungsim ngaihsutna maw, i gei-ate maw, ahih kei leh ei le ei i kihelna, i pai lamin lungsim siang tawh i pai loh manin ah tua munah a siangtho pen mun kilut zo lo hi. Ahi zong tuni-in ah, Topa in a pawlpi mite tua mun a lut kim dingin ah thupha hong pia ta hen. Amen. Tua mun na lut nak leh na nuntakna hong kilamdang hi. A dam lo khat na hih leh na dam kul hi. Bang hiam cih leh Pasian vangliatna tua munah om hi. Pasian in ompihna sungah natna dam hi. Suakta lote suakta hi. Amen. Tua pen tuni-in zong ka lungsimah hong kilo mahmah in ah tua mun ka lut kha loh ding dah mahmah hi. Pasian ka biak simsiam tua mun ka lut kha loh ding dah mahmah hi, ute naute. Tuni-in tua sungah na lut khak nak leh Nipi ni pen na nuntakna a kilamdangsa ciah ding hi. Pasian in pen tua mun a tung ding a mikim thu um mi khempeuh hong deih hi cih pen a masa penpen gen nuam ing. Amen. Pasian min phatna sungah nop lua hi. Topan kei zong siapa cih dan takin ah tampi tak hong lawng, Pasian i hopihna, Pasian i lawnkhakna tampi tak ngah hi. Tua pen Nipi ni simsia ka lunggulh, ka ut thu hi. Amen. A nunglam khawngah media khawng sep ciang tua mun kilut ngei lo hi. A pua tengah a kiveivei hi maw. Thuciam Lui hun sung ai ka Lai Siangtho Lui sungah ci mai leng, a sagawhna kuam teng vua kiveivei hi. Tua ciangah sagim nam khawng kiciah lel hi maw. Meikhu nam khawng kiciah lel. Ahi zong a sungtawng takah Pasian lungtang etsakna hi siangtho penpen munah mikim i lut nak leh maw damna kingah hi. Tua ahih manin ah mailamah biakpiakna i pai ding na tua mun a tung kha dingin ah kiging ding hi hang. Nong pai takteh na lungsim siangsak ngiat ding. Vangik na neih leh tua teng khempeuh nang le nang kisiansuah sang pai ngiat ding. Amen. Mi tawh kilem lohna, mawhmaisak lohna na neih leh zong tua nong pai ma Pasian na biak ma maisak hamtang ding. Tua lo pek ma siangtho pen mun kilut thei lo. Tua ahih manin ah i lungsim siang dingin Pasian biakna sungah lut ding hi hang. Amen. Thu masa ci ni. Halleluiah. Tuni pen otna phatna tamsak ding hi hang. Amen. Hong awng pian ziahziah un, hong hih pian ziahziah un. Ken zong lai mun pan ah hong ngaihsak pian ding hi hang. Halleluiah. Pasian min i phat tak ciang hih khualkhual lo ding hi hang. Amen. Tuni-in ah Pasian in eite hong piak a kammal pen, Luka lian 19 a neu 28 panin ah 40na ciang hi. Hih lai munah a thulu bang koih nuam ka hiam cih leh, Topa nang hong deih hi. Amen. Topa nang hong deih hi. Nang hong deih hi. Neu pen na kisak hang Topa hong deih hi. Siam lo pen na kisak hang Topa hong deih hi. Gina lo pen na kisak hang Topa nang hong deih hi. Amen. Topan kei hong deih hi ci photphot dih ni leh. Topan kei hong deih pen hi ci vo leh. Topa nang le kei hong deih hi. Nang hong deih hi. Na sep theihna deih hi. Na kipiakkhiatna deih hi. Na phatna deih hi. Na biakna deih hi Topan. Halleluiah. Topan nang hong deih ahi. Kuamah hong deih kei, kuamah hong phawk hak kei na cih uh leh, pawlpi in zong nang deih hi, Topa hong deih bek hi lo. Amen. Music tumte zong pawlpi in hong deih hi. Lasate zong Topa hong deih hi, Pasian hong deih hi, pawlpi in hong deih hi. Pawlpi mite zong Topa in hong deih hi. Pawlpi in zong hong deih hi. Nang i sepna kisam hi, nang i panna kisam hi, nang i sepkhiatna, nang i hun piakna kisam hi. Topa nang hong deih ahi. Na lungsimah kei kuamah hong phawk hak kei, kuamah hong deih kei inteh na cih na ngaihsut leh tuni-in ah Topa nang hong deih hi cih hong gen ding a kei hong sawl hi. Halleluiah. Hih lai munah a thulu en leng gualzawhna tawh Jerusalem ah a lutna, Kumpi Jesu gualzawhna tawh a lutna ahi hi. Amen. 28na panin ah hong simsuk ning. Inah no zong na lungsim vuah na sim unla. Jesu in hih thu teng a gen khit ciangin amah masa in Jerusalem khua manawhin a paisuak hi. Olive mual tunga a om Bethphage le Bethany khua nai a tun ciangin a nungzuite nih masawl a, amaute kiangah, "Mai-a om khua-ah va pai un. A khua sung na lut uh ciangin kuamah a tuan ngei nai loh na lano khat khau a kikhih na mu ding uh hi. A khau sut unla hih lai-ah hong kai un," a ci. Amen. Hih 30na sung tua i simkhopna sungah na lungsimah na ngaihsut takteh Topa Jesu kammal ahih manin bang na mu hiam? Jerusalem khuasung nawk nai hi lo hi. A hiang a nawk dinga hong pai uh hi. Ahi zongin Topa Jesu in a nungzuite mi nih sawl in ah paisak ci hi. Hih lai mun i muh, i et takteh bang ngaihsun, bang i lungsimah hong om hiam le? Tunin Pasian gam ukna sungah lut kik ding. Halleluiah. Pasian gam ukna sungah na lungsim uh na koih kik un. Jesu pen hong pai ma pekpek in tanglai pekin ah amah pen to ahihnate, amah kumpi ahihnate, Lai Siangtho sung, tu sung teng ka lungsimah, ka ngaihsutsut khat le, ka sim, tu sung tengah ka sim cin e, nisimah i sim ka, kammal om tek in ah, kei i simna mun pen tu sung teng Paikhiatna sungah. Hi in ah, Piancil le Paikhiatna sungah tu sung teng ka sim takteh bang mu hiam cih leh, Piancil lamah te hi ta leh Pasian in ah amah pen bangin kilang den hiam cih leh, vanglian Pasian in kilang. Vanglian Pasian in koici dan kilang hiam cih leh, a piang thei lo na dingte piangsak cih danin hong pai hi amah. Tua khit ciangin ah Moses hong sap a kipan bang tawh hong kipai, Paikhiatna sungah bang tawh hong kipan leuleu hiam cih leh, bang tawh hong kipan hiam cih leh, Moses sap a pat pen a beisa hunte ah ka kilang nai lo ahi Topa hi in tu-in ah na ka sem ding ci. Na khempeuh a neipa Topa hi ing cih tawh na ka sem ding ci mawk ahi ve. Tua hong sep takteh bang na hong sem hiam cih i theihsa mah bangin ah Egypt panin ah Israel mite a paikhiat ding a a sawl takteh bang tawh hong hih hiam cih na lamdang vive tawh na hong sem hi. Na lamdang a sepna a hang pen a dang hi loin Pasian ahihna khit ciang to ahihna a lakna hi. To cih tak ciangin ah na khempeuh ama neihsa cih a lahnopna hi. Thosi, thovai, natna, satna, na khempeuh ama khut sungah om cih a man lak hi. A lungsim uh zong, Pharaoh lungsim zong khauhsak den hi, amah mah i khauhsak hi. Bang hang hiam cih leh amah to cih lak nuam hi. Hih sungah i et takteh to ahihna laklak nuam. To, kei pen Topa, vantung leitung a bawl Topa ka hihna amau musak nuam ing. Na galte tungah to ka hihna ken lak nuam ci lel ahi ve. A Lai Siangtho sim ngiat leng tua ci. Tun a lungtang uh khatvei hong khauh lai ding hi. Bang hiam cih leh na khempeuh a neipa hi ing thei ding uh hi. Hi mawk ahi ve. Amen. Tua dan ah hong lakto, hong lakto hi. Tu tak ciangin ah Topa Jesu leitungah hong pai ngiat takteh aman tua danin ah kilak ning in tua ci ning, tua ci ning hong ci nawn lo, nang le kei tawh nisimin kalsuan khop ding le ama hoihna muh khop ding, vangliatna muh khop dingin ah Topan hong kalsuan mawk ahi maw. Tua hi ciang hih lai munah bang kimu hiam cih leh hih 30na bek i sim takteh Pasian, hih Topa Jesu pen amah na khempeuh a neipa ahih lam khatvei hong lak kik ahi ve. Bang dan hong lak hiam cih leh amah a mapai a a muh khitsa hi lo napi-in a omna mun panin na khempeuh mukhol hi. Amen. Na khempeuh mukhol in tua cih, tua cih leu cin tua ci ding hi, hi ziau hi. Tua lai munah pai leu cin tua ci dinga, tua na kikhih dinga, a kituang nai lo lai na hi dingin tua hong kai un lang paipih un. Amen. Aman na khempeuh mukhol in ah gelsa na om hi. Bang na khempeuh aman mukhol khin. Amah to ahih man kuaman zong kham thei lo hi a cih khat peuhpeuh. Peter kiangah tua pai inla nga kawi sian la, hong na mat masak pen nga kamah en lecin sum om ding hi. Na khempeuh pen to ahi, to ahih manin na khempeuh ama cih dan na om hi. Halleluiah. Na khempeuh ama cih dan hih lai munah bang hong musak nuam hiam cih leh to ahihna tawmkhat hong phawksak kik nuam ing. Halleluiah. To ahihna hih 30na sungah phawk ding hi hang. Aman na khempeuh, aman na khempeuh thei hi. Halleluiah. Tua ciang a nuai a pai leng bang kimu hiam cih leh a kituang ngei nai lo la khat om ci hi. Tu laitakin i nuntakna sungah a kizang ngei nai lo cih tawh kibang hi. En khat veivei Pasian hong deih hi i cih pen i siamna hang sap hapahpah hi. Tunin note kiangah Pasian nang hong deih ahi kong cih pen na hauh mana hong ci hi lo hi. Na pil mana hong ci lo hi. Na siam mana hong ci lo hi. Topa na hih bang na kizat nai lo hang hong deih. Hong kituan ngei lo hang Topa hong deih hi. Amen. Kei siam keng ci kei ni. Ken hih thei keng, kei hau nai keng ci lo ding. Topa nang hong deih hi ziau hi. Na hih bangbang Topa hong deih. Halleluiah. Topa nang hong deih hi tunin. I siam manin ah Topa hong deih hi lo hi. Tua ciangin ah hiai mun ah bang kimu lai hiam cih leh, a khau sut unla hih lai-ah hong kai un ci hi. Tunin Topa in hong suahtaksakna pen ama kiang i tun ding a deihna. Jesu Gumpa Honpa na sankhakna, ama hehpihna hang tua na sankhakna, tua suahtakna pen bang hiam cih leh, Pasian ading kizang thei dinga hong deihna ahihna hi ve. Aman hong deih ahih ciangin hong suaktasak ahi ve. Sut un ci. Suahtakna i ngahna pen bang ding hiam cih leh, ut banga nuntak nading hi loin, ama khephung i tun nading ahi hi. Ama zat theih a i om theih nading ahi hi. Halleluiah. Hong kisut hi ute naute. Tawntung sihna panin ah hong sut hi. Hong kikhah hi. Ama khephungah hong tun hi. Tunin ah ama khephung i tun takteh Topa in hong deih ahihna hong kilang ding hi ta hi. Tua ahih manin ah Johan a lian 14 a neu 6-na sungah bang ci hiam cih leh, thuman thutak Jesu hi ci ahi ve maw. Keimah in lampi ka hi, tua khit ciang bang ci a leh, thuman thutak ka hi, tua ciangin ah nuntakna ka hi hi ci. Thuman thutak cih tomno ci khat hong gen nuam ing. Samaria nu le Topa Jesu a kimuhna sungah zong thuman thutak tawh, kha le thuman thutak tawh kei hong kibia ding hi ci ahi ve. Note in ah tua mun ah Jerusalem hi ta leh mun tuamtuam ah biakna tua dan na ci uh a. Hih pen biakna thu tomno khat hong gen nopna hi. Mailam ah worship tawh kisai ka gen nop tampi om. Mun ah, mun dang tuamtuam ah hong kisap ciang, seminar ka piakte, pawlpite zong hong theisak nuam ing. Ahi hang tomno khat hi ta, thuman thutak hong gen kiau nuam ing. Kha le thuman thutak tawh kibia ding hi. Note in huatang, huatang kicih nawn loh hun hong tung ding hi a cih takteh, boundary a cih, dai kikaihna Pasian biakna sungah hong om nawn lo ding cih Jesu in a genkhol hi bek tham loin, Kha Siangtho, kha tawh bia ding, nihna bang hiam cih leh thuman thutak tawh na bia ding uh hi ci. Thuman thutak i cih tak ciangin ah bang ci a leh, Johan lian 14 a neu 6-na sungah, keimah in thuman thutak hi ing ci. Tua leh thuman thutak tawh koici dan bia ding hi hiam? Tomno khat gen nuam ing. Bang hiam cih leh, Johan a lian 8 a neu 32-na sungah zong, thuman thutak na theih uh tak ciangin aman hong suaktasak ding hi ci. When you know the truth, the truth will set you free ci ahi ve maw. Thuman thutak hong suaktasak ding hi ci. Hih lai munah suahtakna pen thuman thutak bek ahi. Tua Jesu bek ahi. Tunah thuman thutak hong gen lai ding ka hi. A kician zaw in ah gentehna khat. Nidang in ah kei bang a tangthu tampi thei keng, ahi zongin ah ukpipa ci uh, tua i hun lai in ah a kang a cihte na mit in a vom ahi hang a kang cih kul. Bang hiam cih amah liatna, ama cih bangbang mi khempeuh a cihpihna. Thuman thutak i cih pen zong tua mah bang hi. Tunin Jesu in tua cite hong cih leh tua hi ziau. Amen. Thuman thutak tawh bia ding a cih takteh zong Jesu liamma hang ka dam hi a cih leh nang a damsa. Tua tawh bia ding. Pasian mai-ah amah bia ding na pai takteh Jesu hanga damsa a ki-um a na biakna in thuman thutak tawh biakna hi. Halleluiah. Jesu cih dandan pen thuman hi. Tuni takin ah dam lo in ah no zong mu in ah kei pen dam lo ngiat ci-in lupna tung ngak hi ing ci mai ni. Gentehna in. Ahi hang Jesu in kei pen a dam ci ahih manin kei le kei nangawn ka kicihna sangin amah hong cihna man zaw cih ka up kul hi. Tua pen thuman thutak kici pan. Halleluiah. Tua ahih manin tunin Jesu in damte hong cih leh nang a dam, nang bangbang na ci zong na damsa. Na tungah bangbang natna om zong nang a dam hi ziau. Tua pen kikhel thei lo, bang hang hiam cih leh Jesu in thuman thutak ahih ciang amah. Tua ciangah tua na theih leh tua in hong suaktasak bek ding hi ci. Thuman thutak in hong suaktasak hi lo in na theihna in hong suaktasak hi. Acknowledge. Amen. Gen tun kong gen ciangah, aw, tel thei pan hi, tua na theihna in hong suaktasak ding pan. Na theih loh a thuman thutak in hong suaktasak hi i cih ziau takteh thuman thutak bang hiam? Jesu in hong suakta, tua leh suakta nai lo hi hang. Bang hang? Na theih kul hi. Tua leh thuman thutak in koi dan hong suaktasak hiam? Jesu cih bangbang ka nuntakna sungah kei hong cih bangbang lian kei hi ing na kicih theihna, na up teltalna in hong suaktasak hi. Halleluiah. Tua ahih man hih lai munah Jesu in va kai un a cih takteh ama suahtaksa ahih man kuaman kham thei lo hi. Leitungah a nei om kha mah dingah amau sang a nei zaw Pasian hi. Jesu hi, a gai, a genpa i a hi zaw hi. A nei a kici leitung mite nangawn zong a nei pan ci ahih man kuaman la kei vo kici thei lo hi. Amen. Thuman thutakin suaktasak ahih man hong suakta hong pai uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua cianga Pasian i biak i phat takteh thuman thutak kha sungah zong bia phat hiang thei hiang a tamzaw in kha sungah i biak dan. Ahi zong thuman thutak tawh i cih pen Jesu in nang bang ci hiam? Jesu in nang a ding bang sepsak hiam? Hong sepsakna lungngai kawma nang pen tua dan kimu a, Pasian ta na hihna kimu a, ama mai na zotna hi. Siangtho pen mun luh nading cih tua dan na kimuh kul hi. Amen. Halleluiah. Tua pen tomneu ci khat ci lel ni. Ahi zong hih lai munah tua thuman thutak in hong suaktasak ding hi ci. Tua bek tham lo inah Johan a lian 8 a neu 36na sung bang hiam cih leh, Ta in hong suahtaksak leh a suakta taktakte na hi uh hi ci lai hi. Bang hiam cih amah thuman thutak hi. Aman hong khah leh suakta ci hong cih leh nang a suakta. Halleluiah. Halleluiah. Nang le nang nangawn khat veivei suakta lo na kisak hang nang a suakta hi teh. Halleluiah. I biak Pasian minthanna ngah ta hen. A banah en ni inah 31na, mi khatpeuh in bang hangin sut na hi hiam hong cih leh, Topa in deih hi ci-in dawng un ci-in a vaikhak hi. Amen. Topa in nang hong deih hi. Topa in kei hong deih hi. Tua ahih manin kuaman hong kham thei lo hi. Topa in amah min phat ding hong deih man kei kuaman hong kham thei lo hi. Topa in nang zong ama min phat dingin ah hih lai mun hong puak ahih man kuaman hong kham thei lo hi. Halleluiah. Topa in nang hong deih hi. Tua leh deihna cih tomno khat ngaihsun pak ni. Mihingte i nuntakna sung i nuntakpih nam nih om hi. Deih le kisap om hi. I neih i lam khempeuh, i silh i ten khempeuh i deih pawl om in i kisap pawl om hi. I kisap mana puansilh hi hang a, ahi zongin i puansilh nik tenten pen a hoih le a hoih lo pen i deihna i muhna tungtawna kila hi. Hih lai munah Jesu in nang hong deih hi, hong kisam lo hi. Nang loin amah kicing hi. Ahi hang nang hong deih sese hi. Na phat ding. Amah kuamah kisam lo hi Jesu maw. Gualzawhna sungah pai ding keel lo, tuuno lo, bang ganhing lo in amah gualzawhna sungah kipahtawi thei lua hi. Ahi zong nang tektek hong deih se hi aman. Amah nang tungah tuang nuamin nang tawh gualzawhna sungah lutkhawm nuam Pasian hi. Halleluiah. Tunin nang hong deih hi. Hong kisap hi masa lo. Pasian na phat na biak ding hong kisam masa lo hi. Ahi hang na min, a min na phat ding pen deih hi mawk hi. Halleluiah. Bang hang? Gualzawhna hong pia nuam hi. Hong lamsang nuam hi. Thupha hong pia nuam ahih manin ama min na phat ding deih hi, ute naute, tunin. Tunin phat loin zong om thei mah teh, na phat loh sangin zong amah a phat ding om hi. A den ciang a Lai Siangtho in ci hi. Tua ahih manin hih lai munah deih le kisap om hi. Ei mihingte in pen deih le kisap om hi. Inn ah i neih i lamte khawng i kisap sangin i deih khawng tamzaw thei inah, i deihte tamzaw thei hi. Ahi zong Jesu hih lai munah nang pen hong deih ngiat hi cih pen tunin a gen nuam hi hang. Ama adingin na kipiak ding Topa in hong deih hi. Ei khat veivei ciang tua hong deihna thei lo ahih maninah mi kam khat kam nih hong kicihna lel khawng tawh sem nuam lo thei hi hang. Pasian ading i sepna khat sunsun thadah thei hang. Bang hang hiam cihleh Pasian ei hong deih lam thei lo hi hang. Nang na kisap lam nang na theih loh man hi. Pasian hong deih ahi tuni na panmun tekah. Pasian tua ding hong koih ahi, ute naute. Halleluiah. Pasian kisamsa hong koih ahi. Hong deih ahi ama min ading. Ama nasem ding hong deih ahi. Ama gam ading hong deih hi. Khamangthang a man ding hong deih ahi Topa in. Amen. Hong deih Pasian khatvei pahtawi ziahziah ni. Khutbetna pia ding. Halleluiah. Amen. Amen. Tua leh deih i cih tak cianginah na na deih uh takteh no bang hang deih na hi vua? I deihna a hang khat om hi. Topa in zong hong deihna a hang khat om hi. Amen. Topa in hong deihna khat a hang om hi. Na khat ka deih leh a hang om hi. Na khat ka muh takteh ka lei nop a ka deih pian leh a hang om hi. Ka zat nopna khat om cihna hi. A kisam ahih kei zong ka zat nopna khat cih om ahihna hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa in nang hong deih ahi. Nang hong deih ahi. Zat nop khat hong nei ahi. Nang tawh zat sep nop khat nei hi. Topa in nang hong deihin hong suaktasakin ama khephungah hong tunpih ta hi. Tua ciangin ama deihna purpose khat nei hi Topa in. I vekpi in Topa in hong deih a ngimna khat nei hi, aman hong deihna. Na pen pum deih om lo hi. a deihna a hang hi lai maw, en ding hi hang. A nuai en leng hang bang ci hiam cih leh, amaute gel zong pai pah uh a, Jesu gen bang tekin amah na om hi. A lakhau a sut laitakun la neite in, bang hangin sut na hi uh hiam ci-in a dot uh ciangin, Topa in deih hi ci-in a dawng uh hi. Amaute in Jesu kiangah a la paipih uh a, a lano tungah a puan uh phahin Jesu a tuangsak uh hi. Amen. Tunin Jesu in hong deihna pen amah hong tuang nuam ahi hi. Aman hong zang nuam ahi hi. Jesu pen lano tungah tuang i cih takteh bang hong etsakna hiam cih leh, tunin nang le kei tungah amah a tuang nuam hi. Nisimin amah tawh kalsuan khawm ding, nisim amah tawh kithuah ding cih hong deihna hi. Amen. I tel theina, Pasian tawh kalsuan khopna, nisim amah tawh tonkhopna cih pen tomno khat gen nuam hi lai munah. La tungah a tuan takteh Jesu i painopna munah a pai kul hi. Jesu i paipai nopna munah a pai kul hi. Ei pen Pasian tawh kalsuan khawm i cih tak cianga nipi ni-a biakinn i painate bek ngaihsun kha hiang. A kei amah in phat paknate ngaihsun thei hiang. Khristian i suahna pen amah tawh kalsuan khopna sa hiang. Hi lo hi. Nisimin amah tawh kiho a kalsuan khopna hi ka gen nop pen. Mi khat tawh ka kalsuan khop nop leh zaza ka kitheih uh a kul hi. Amos Lai Siangtho sungah 3:3na sung bang ci hiam cih leh, mi nih a kalsuan khop ton theih nadingin ah amaute gel in kithukimna a om loh phamawh hi ci. Tua mah bangin ah Pasian tawh i kalsuan khop theih nading Pasian Tapa Jesu Khrist in kilemna hong bawlin tua tawh kilem hi hang. Ahi zong kalsuan theihna a tawntungin ah amah i tawh pai i kiho kulin relationship i neih hong kul hi. Amen. Dena lano tungah Topa Jesu tuang ahih leh bangzah tan kinai ding uh hiam? Kisukha den ding hi. Tuangin kisukha lo cih bang om lo hi. Amen. Tuangin kisukha lo in ah a galah pai cih dan om thei lo hi. Tunin mi khat tawh pai khawm, nungta khawm, kalsuan khawm i cih leh kiho lopi in kinungta thei lo hi. Ni khatin khatvei zong ho ngei keng na cih leh, Pasian tawh na kiho ngei kei leh kalsuan khawm lo cih pen ticia hi lo. Amah tawh kalsuan khopna i cih pen, kei bang tuna zong mi khat tawh vak khawmin kiho kei leng bang a ci dia? Pai khawm khawm, lampi ah lamsiau khawm ding ah kiho ngei kei leng pen min bang na mu ding hiam cih leh kitel ngei lo, kithei lopi ah vak khawm ahi ve maw hong kici ding. Kiho ngei kei leng ama sung le sung thu, kei sung thu kithei lo, kitel lo semsem ding. Kihona tawm semsem le bangci kitelna tawm semsem hi ziau. Lawmte kal zong tua dan hi. Kithuahna tawm semsem le kitheihna tawm semsem. Bang hang? Nisima i sep om den ahih cianga. Amen. Pasian zong nisima sep nei den hi. Nang zong nisima sep na neih mah bangin Pasian zong nisimin sep nei hi. Na innkuan sunga ding hi ta leh, pawlpi a ding hi ta leh, Pasian nasep nei den hi. Ahi zong amah tawh na kalsuan, na tonkhop nak leh ama septe thei ding cina, nang septe zong amah ko ding cina, amah tawh zaza nisima kalsuan khawm kithei pan hi. Halleluiah. Amah tawh kalsuan khopna cih pen kiho, amah tawh hun la detna hi, ute naute. Tuni-in ah thu-um mihing a ci mite Pasian tawh koici danin ah i kalsuan khawm hiam cih pen tuni-in ah Topa a thakin hong phawksak ta hen. Halleluiah. Amah na tungah hong tuang nuam hi. Tua lo peuhmah in ah gualzawhna kingah thei lo ding hi. Topa in ah hong hausak nuam, hong pilsak nuam, hong siamsak nuam, hong lamsang nuam. Dina ka cih minthanna dongah Topa in hong paipih nuam hi. Lano tung tuan takteh a sik dingin a kiphah puante manpha mahmah. Min thupha, amau thupha pian pahtawina ngah hi. Jesu in a sik tangin na kuan sik kha hiam cih leh, nang le keite sik khak ding hong koih hiam an? Halleluiah. Tua sungah i phawk ding bang hiam cih leh, tua min hong pahtakna, hong kiphatna khempeuh pen na tunga tuangpa hang ahih lam i mangngilh loh ding thupi hi. Amen. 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 Tuni-in ah kong gen mah bangin ah i kalsuan khop nak leh tukum sung mahmah in zong Topa in na lamdang hong sem ding hi, innkuan sungah. Nang mahmah mimal sungah zong sem ta ding hi. Amen. Halleluiah, halleluiah. Amah tawh kalsuan khawm ni hi hang. Amah i tungah tuangsak ning, kisukha den ning cihna hi. Hong kalsuan ding, hong paikhawm peuh lehang kuaman hong theih kul kei ve, ute naute. Kuaman na thu le na tha zong hong kankan zong kul masa kei. Nang mahmah zong na kipulak kul kei ve. A lulun hong thupha hong pia nuam mah, a lulun hong panpih nuam, hong huh ding om ni hi. Tuni i biakinn vai ding khawng zong ngaihsun ni. Topa in na sem hi. Ei nasep ding bang, amah tawh kalsuan ding hi ziau hi. Amah i tungah tuangsak ding hi ziau hi. Amen. A sem ding mi hong kipeih ding hi. Halleluiah. Topa in minthanna ngah ta hen. I biak Pasian hoih hi, pahtawi khawm ning hiang. Ho la ba ka si ki di de. Jesu hoih hi. I kumpipa hoih hi. Kumpipa na tungah hong tuang nuam hi. Kumpipa nang tungah hong tuang nuam hi. Minthanna amah a kipahtawinate nang tung nangawn hong hawm nuam Pasian hi. Nidangin dena ka cih mah bang thuciam lui hun sungah ka min a kitheih nadingin, Topa ka hihna a kitheih nading cici hi. Ahi zong a tapa Jesu mahmah leitung pai takteh nang le kei mahmah hong gum bek lo, na pumpi, na lungsim, na ngaihsutna mahmah hong gum ngiat ahih manin nang pen a om thilthel ding ciang deih lo hi. Pahtawina ngah tak dia zong Topa hong bawl nuam hi. Halleluiah. A min a vangliatna hong hawm nuam Pasian hi zazen ei. Pasian dangte in tua bang om kenteh, ute naute. Pasian dang leitung a Pasian a cihte uh tua bang om ngei kenteh. I Jesu bek om hi. Tunin na biak Jesu bek om hi. Tunin na pahtawi, na kumpi Jesu bek om hi tua bang. A vangliatna nangawn hong pia nuam pa hi. Halleluiah. Kei sep sang a lianzaw sem ding hi uh teng ci. Hora pa ka se. Ama sep sang a lianzaw hong semsak nuam Pasian hi. Ama sep sang a lianzaw hong semsak nuam Pasian hi. Halleluiah. Tunin na hauh nop khawng Pasian hong phal lo ding sa na hiam? Tunin na pil nop khawng Pasian hong phal lo ding sa na hiam? Pasian hong hausak nuam lo hi. Pasian hong pilsak nuam, hong kilamdangsak nuam lo hi. Khat veivei takteh mihingte pen midang tawh kitehkhak den hi. Pawl dang tawh kitehkhak hi hang, sia dang tawh kitehkhak hi hang. Pasian tuni-in ah hong gensak pen bang hiam cih leh, nang tektek hong den, nang tungah hong tuangsak in hong ci hi Topa'n. Nang tawh tonkhawm ziau ni hong ci hi. Tonkhawm peuh leng Pasian mi hau mah, na khempeuh ama hi ve aw. Na khempeuh ama hi ve. Hauhna ama hi ve. A kiphah dingte a lulu a kiphah hi ve aw. Amah a pahtawi dingte a pahtawi. Ute naute, tunin ei tungah hong tuan ding thupi bek hi. Nang tungah hong tuan ding, nisimin ah amah na kituansak ding. Ei a pen nipi ni bek tuangsak in a dangte ah ei kia pai nuam hi. Tuak hesak zel. Kahsak zel. Tunin a tawntungah tuangsak ding hi hang. Amen. Topa tawh kizom ta ding hi hang. Pasian kammal sim khawng hanciam a sim lel ding hi. Bang hiam cih leh Pasian kammal mahmah zong ci hi, thuciam laibu na a simsimte, a lungngaingai mite in thupha ngah ding ci lel hi. Simple hi. Halleluiah. Simple hi. A haksa hi lo hi. Sim nuam ding hi hang. Sim semsem leng khum semsem, Pasian itna kitel semsem. A vangliatna bangzah tan hoih hiam, amah phat ding pen sawl kul lo ding hi uh teh. Kei bang Pasian kammal ka sim takteh, hoih ka sak luat takteh, tawmvei khawngin phat zel hi. Bang hang hiam cih leh amah lian hi. Phat tak hi. Lai Siangtho sungah vantungmi a lian mi thum om in, khat pen in panmun ngah lo, nih in sem lai hi. A ngah lo pen kua hi a le a min? Lucifer hi, amah pen worship leader hi. Khatvei a kiphatsakna a hoih loh manin ah kihawlkhia in ah lei kidenna hi. Tunin nang bangzah vei hoih lo ni hiam? Pasian tuni dong lei hong denna lo in ah na phat ding deih veve lai hi. Bang hang phat lo ding ni hiam? Phat tak hi Topa pen. Biak tak hi. Amen. Topa tawh kalsuan khopna cih tel hi hang. Amen. A neu 36na en suk ni. La tungah tuangin Jesu a pai laitakin a lampi tungah mite in a puante uh phauh hi. Jerusalem khua a tun kuan Olive mual a lamsuk tuah a kipatna panin Jesu nung a zui mihonpite khempeuh in amau muhsa na lamdang liante hangin nakpitakin a gingin Pasian tungah lungdamna ko-in amah phat ding a kipan uh a ci hi. Hih lai munah bang ngaih, bang mu hiam cih leh Jesu in nasepna lamdangte tawh hong phat uh hi. Amen. Amah pen na khempeuh a sem thei pa hi. Tuni-in ah i phat nading pen ngaihsut leng tam lua hi, kisim zo lo hi. I nuntakna sungah, i innkuan sungah Pasian hong sep tam lua hi. Kiciangtan thei lo hi. Hong damsak hi, hong lamto hi, thupha hong pia hi. Mate, inn thak khong zong hong kibehlapsak hi Topa'n. Amen. Hi Topa hoih hi. Pasian pen i phat nading ngaihsun lehang tam lua hi. Pasian bek phat nading ngaihsun leng tam lua hi. A nuai-ah amaute in bangci dan Pasian hong phat uh hiam cih leh, Pasian in Topa tanga a hong pai kumpipa thupha pia ta hen. Vantungah nopna om ta henla, Pasian minthang ta hen ci-in a awng uh hi ci. Hih lai mun teng i vekpi in ah cikhawm ni in ah ngaihtakin a awng dih ni. Halleluiah. 38na, khat, nih, thum. Pasian in Topa tanga a hong pai kumpipa thupha pia ta hen. Vantungah nopna om henla, Pasian minthang ta hen. Khatvei lai, Pasian in Topa tanga a hong pai kumpipa thupha pia ta hen. Vantungah nopna om henla, Pasian minthang ta hen. Khatvei lai, tawpna dingin, Pasian in Topa tanga a hong pai kumpipa thupha pia ta hen. Vantungah nopna om henla, Pasian minthang ta hen. Halleluiah. Topa khutbetna pian awng to ziahziah ni. Hei! Halleluiah. Topa minthanna khempeuh kong pia uh hi. Topa pen hong pahtawi ziahziah uh hi. Tua ciangin mihon lak panin Farisai mi pawlkhat in, mihon lak panin Farisai mi pawlkhat in Jesu kiangah bang ci hiam cih leh, Sia aw, hih bangin a awng na nungzuite kham in, a cih ciangin ci. Hih lai munah Pasian a phat ding nangawn khatvei pahtawina a ngah khak nangawn a haza om mawk hi. Tuni-in ah Pasian na phat ding hong haza bang om hiam? Na makhatna i galpa in hong haza ding hi. Pasian min na pahtawi ding. Amah thupha na pia ding. Amah na lapsang, Topa aw, ka innkuan sung hoih lua ci ei. Topa aw, ka innkuan sung thupha hong pia teh, lungdam ing. Topa, nang bang Pasian dang om kei, nang bek mah hong bia ning maw, na cih ding Satan hong haza hi. Pasian deih mahmah hi, na phat ding. Nute naute, i vekpi in dingto ding hi hang. Hun sau gen lo in amah phat ding hi hang. Worship te, music te a hehpihna tawh hong pai un lam ve. Pasian i phat ding pen hong ngak hi, hong deih hi. Tamveipi khial hi hang, tamveipi mawh hi hang, taisan hi hang, amah deih dan nungta zo lo. Hong hehpihna hangin ama min phat dingin hong koih veve uh te naute. Halleluiah. Tuni-in ah hong kham thei tak i cih takteh mi zong hi thei, a tuamtuam zong, i lungsim nawngkaina zong hi thei. Tuate khempeuh pan suakta ding hi hang. Suakta ding hi hang i phatna sungah. Tuate khempeuh kikhamsak lo ding hi hang. A nuai Lai Siangtho mun hong sim lai ning in ah. Jesu in bang ci hiam cih leh, ken kong cihna, hih mite in hong phat loin khawl ta le uh zong, hih lamdunga suangte in hong phatin awng veve ding uh hi, ci-in a dawng hi. Halleluiah. Nang na phat loh hang a phat ding om den hi cih phawk in. Ahi zong nang a phat dingin Topa nuntakna hong kawm lai hi. Topa, suangte a kiko kul kei, ken hong phat ning ci ding hi hang. Ka nung hong zui in, Topa aw, suangte, singte hong phat man ken hong phat ning. Amaute in hong phat kul kei, Topa, kei hong phat dingin nungta ing. Amaute in hong phat man kei hong phat dingin nungta ing. Amaute in hong pahtawi man hong pahtawi in kei nungta ing. Hei! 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 Sada pa pa pa. I Topa hoihna pulak to ziahziah phot dih ni. Hoih luate Topa phat dingin kilawmte, kumpite kumpi hi teh. Pahtawi dingin na kilawm hi. Biakna khempeuh ngah dingin na kilawm hi. Pasian lakah nang bang Pasian dang om lo hi. To khempeuhte tungah Topa na hi hi. Ukna khempeuh na ngah hi. Vantung na ngah hi. Leitung na ngah hi. Tuithuk pen na ngah hi. Mualsang pen na ngah hi. Guamthuk pen na ngah hi. Na khempeuh nang bawlsa hi. Suangte na ngah hi. Singkung lopa na ngah hi. Huihte na ngah hi. Tui khempeuh na ngah hi. Ngasa ganhingte khempeuh na ngah hi. Van le lei a biangsak Pasian nang kong pahtawi hi. Hoi, sada pa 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 pa. Na sungah om bangman khatvei pahtawi lai in, na sungah om bangman pahtawi lai in. Topa phat ding tam lua hi, Topa phat nading tam lua hi. Ho ra pa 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 pa. Phat ding kilawm hi, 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 phat ding kilawm hi. Phat ding kilawm hi, phat ding kilawm hi. Khawl lo tawlnga lo in Topa phat ding hi hang. Ho da pa pa pa, phat ding kilawm hi, phat ding kilawm hi, tuuno kilawm hi, tuuno kilawm hi, tuuno kilawm hi. Ho da pa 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 pa. Ho da da da. Na sungah om bangman hun la inla Topa pahtawi in tuni-in. Cikmah na phat ngei loh bangin phat in. Ama hoihna pulaklak in, pulaklak in hong kilamdang ding hi. Ho da pa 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 pa. Ho da pa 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 pa. Na hoih hi, na hoih hi, na hoih hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo ahi aw Topa, nang bang om lo hi. Ka nuntakna sung nang bang om lo hi. Ka innkuan sung uah nang bang om lo hi. Ka mimal mal nuntakna sung nang bang om lo hi. Pawlpi sung nang bang om lo hi. Oh, halapa ka siki ralapa papa, nang bang om kei ei, Topa nang bang om kei ei, Topa nang bang om kei ei. Hong thei hong tel pen nang bang om kei ei. Hong thei hong tel pen nang bang om kei ei. Hong deih pen ka Pasian nang bang om kei ei. Ho si di bi di bi di bi di. Ho ra ba la ba la ba la. Phat ding na kilawm hi. Pahtawi dingin khut siangthote lamtosa in, na min siangtho hong phat in. Phat ding na kilawm hi. Pahtawi ding. Oh. Khut siangthote lamtosa in, na min siangtho hong phat ung. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo. Oh, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Jesu a hoih pen Topa. Jesu a hoih pen Topa. Jesu lam